Ҳауаажәлар рзыҳәа, ҳҳәынҭқарра азыҳәа ихьаа дуны, игәаларшәага дуӡӡаны ҳмилаҭ рзыҳәан иҟалеит. Амза 15-и 16-и рзыҳәан, март мзазы, 93 шықәса рзы, ҳаҷкәынцәа Аҟәа ахақәиҭра азыҳәа зхы ақәызҵаз 222-ҩык ауааԥсыра Аҟәа. Убраҟантәи зыбаҩ ҳмауазгьы Аҟәоуп. Иахьа уажәраанӡа занацәа, забацәа игәаҟуа иззыԥшугьы ҳамоуп. Ари амш ҳарҭ ҳмилаҭ рзыҳәа ихьаа дууп. Ҳәара аҭахума, аибашьҩы даниааиуа игәазырҳагоуп, аха аибашьраҿы зны уиааиуеит, аҽазныхгьы уанаҵахо ыҟоуп.